Yeah. Laur räägib just õhtust. Õhtu, ja kui õhtus saabub taas igal õhtul, ja ma ei tea, mis õhtus saab. Hommikuti jälle kasin ja õli tulest valand mööda, kas küünar nukis oli asi ja Robi saatis sõnumi, et kuule, täna pole saadet. Ma tahaks olla kõrvalist, meil tahaks võtta kõigest puhkust, tahaks näha seda vaadet. Vahet pole, mis see homne toob, kutsus kaasa, lähme teeme isod longerood. Võtta Pireti ja Jüri, nad po ammu joon, ma pole kaht kuud kunagi nii palju ootan. Sõbrad tändil suled plaanid, ma kardan õhtu jääb meil pisikeseks, ma olen 17 ja paarist juud asama kraanist. Kingitused maja poolt, muutunud hoobilt ajad soonui, kui maitseb kõik see välja näeb. Mõtsin, nüüd on kindlalt kõik, ka polnud lõppu veel sel loodel, et järjes kummi kindlad käes. Meie oma esimaakas, mu poole pikka aega vaatas. Ta ütles mul natukene häbi praegu, linnakombed keerulised, ma olen kõrvalt vaatanud. Aga kus suhelda ta oskas, soovis plaanu kokku lepiksime. Kui nimi koht ja vanu sees, ta küsis minult esimeeli, kuule räägi oma fetishitest. Õhtul, küll õhtul teada saad. Õhtul, mis õhtus saad. Oi, vägev, täitsa kriisi, mida vaibi?